Brighton Makori. Miamono murikeito Brighton Makori ase oroboti ururikiranu abaibori beskuru ya sekondari ya Mariba ritukoria rero nigo besokia na gokoro kurobekana asikeria bakwe murunganiria ogokora bobe weskuru eyo asikeri bateryo na nigo yairanire magega kegima ase yabwate eminia 2.52 korengana baraboni go bakumochia uyo gusangereria chibesa ase skuru eyo gosebasa nabo igo omorokyo monene kendo bagatana nabwo baireire okoirana magega weskuru eyo nabo tiba batageti murikeito Josephat Amisi noroboti urwasobuime magega ya matemu amanene kirasi 12 umwaka nyarate ko bagoita gosoka ne skuru tinyinge anene imero gongorwa gusigo korabya bono nigo abaiboli besukuru ya Amaliba yego tokeme kose jesinya libali chache banyara ko bakoroberekana asikali batabire esukuru ye nyarate ko bagokora bobe asa matemu amanene ayanyarate ko bagagoita e príncipe yentori como serio kobanga atari omubyale bwesukuru na sengencho atagete gusali performance in state yokobeka abalimu abayibona abana mulinde performance yabegoro barabo bachakire byasara ne pasa igotonogo kumbyo konene ekere sukuru ya ito ya rosiriguya amachengare buya umweshimi goito rurokoro kurya nyaga katongi abekirororo epasi ere isikenene twanyora masomo igare 2 omwalimu ochenje tigwakagendo yagacha nanyore to emini kere 5 oyakarumaega anyeretire 2 bona bakanyakenyoro barorire bobe bakande ngomo editicho yoroga ige principle agende kwa kauli moja ko sabono abaiboli aboni go bamomochirie omwalimu omonene bwe skuru eyo Mr. Koril nabo igo omobasa oyo kuri chadera temo ase obotenerio bwe skuru eyo ireire anene ogokora bobe ase amatemu ayo anyara ko bagagweta performance ire mune ko bwati abana baisanza mandu abana 73 gamba break down per subject omomogu English ebwabo batachi inye chidi -36 uwi rote sabu ebwate 63 is barochi ebwate 33 is soche chemistry 39 is Todo no business studies obata chi irenga isano boigo nigo bamuganirie omwaziri bwe chisemieze kirima chogu anyare ko bagagotegera ikirero kyabo na koiro igetambukiro kyabwango elio eskuru yo enyare ko bagekonyora obotenerio boya obwanene borairere ogokora bya ase amatemu amanene agocha omusia esio itokoro kwa Ezekiel Machogu twawakire mbiyamo na senge njogo chorwa na mangana ya baiboli twatebire gokonyategerera koranje we need an immediate action osebano gaki tomo ngao abana baitombare kenyoroga basomete bakare gochiga sisiko bakora mangana manororo na intunto tagete echiri mwatangasire ngagusi na into chinyore osebano ga igambogere no moske Ezekiel Machogu uno mochukese no moneno itubwe chisembe minister esiesi atokonye nga esukuru ya Mariba secondary ero ntoli kuji kwancho monto kuruku koliri ntoi gwana igo koliri akwende entwa week omonto ndera twasedi boniga iga korokwa datemo omoibi ebasa otoibere bobe ono twataka iga management yeche nchiko report oje principal mbake pasa epasa ya rachire tangaine kacha Kuripotire gataseni Kendize TV korwa eskuru ya Mariba yego toka ime constituency nyalibali chache